Welcome back, everybody. Ladies and gentlemen, today the news wey we wan talk about na the appointment of chief of staff. They don come out again o. Una know say before, they don tell us say na Babagana, the other Babagana, wey they call Kingibe, na him dem appoint last week. Because all of them dey come out for news, say na them they appoint before, Babagana Kingibe. Now, then they tell us now say Buhari don appoint Ibrahim Gambari as chief of staff. Now the man now, wey they claim say na an Hausa man again. So we go take a look, know who this man be before this appointment. Then they tell us say na Buhari, but we know now say na Aisha Buhari, because we no see Buhari, we no see VP. We no see Osinbajo, we no see Jubril. Even that one wey they do like toy, wey dey for Aso Rock there, wey no dey talk, we no dey see that one again. Now, I don tell una before say as soon as they appoint anybody wey go replace the late chief of staff, Abba Kyari, then na that person go begin to dey rule the country. Now, Aisha Buhari now dey underground. Na she dey do everything now underground. Then this man now go dey come out, they go dey front this one. Aisha Buhari go dey underground, dey put fire, dey control the whole thing that is called the government of the zoo. Okay? But this name of this man wey una dey use, APC people, Funky D say make una stop. Una don destroy that country completely. Although that is what we want, because we want the disintegration of that country. We want the division of that country. So make una continue to dey do wetin una dey do. Although una know say the more una dey do am, the more we sef dey jolly, dey happy, because we know say the country don already divide. So for those of una wey dey hope for 2023, or wey dey think say una wan do one thing in 2023, make una just put all those things aside. Enough is enough for all this fraud, this APC and PDP fraud. No be only APC o, na APC and PDP fraud. PDP leadership, eh? We don confirm am several times say dem dey play along with these APC people. They know everything wey dey happen in Aso Rock. All of them na money matter, ladies and gentlemen. No be about you, no be about me, but na about money wey they want loot. No be about to repair or to make the nation good, but na about to thief, to rob us hands down. Especially we wey come from the southern part of the country. They no dey there for you. They no dey there for you. No think say dem dey there for you. Even you, wey dey come online, dey comment wetin you dey comment. We no say make you no comment, but check yourself and check the government. The government wey you dey claim say na your government, and check your life, check your family life. Whether na so your life suppose be, when you dey there, dey support evil. Though we know say all those people wey dey come online, dey write all those things, all of them na Almajiri people. All of them na Northerners. Because they want power to remain in their place. They no want revolution now. They no want Biafra to go. Wetin be una own? You cannot force anybody to remain in a marriage when you know say the person say enough is enough, I don't want again. You no fit hold anybody hands down. Not in this world again. So, ladies and gentlemen, dem dey tell us say dem don appoint this man now. We go take a look on who this man really be now, wey dem don appoint, and wetin he go fit do as una chief of staff. This news dey come from These Days. Confirmed. Buhari appoint Ibrahim Gambari as chief of staff. The former Minister of Foreign Affairs, Professor, you be professor. I beg, make una go sit down. Professor Ibrahim Gambari has been appointed the new chief of staff to President Muhammadu Buhari. With his appointment, he replaces Malam Abba Kyari, who died last month of COVID-19. Okay? These Days gathered that Gambari, who was Buhari's foreign minister and confidant as military, head of late in the 80s, met with the president at about 8 a.m. on Tuesday at the State House, Abuja. He will resume work on Wednesday. More details coming. Okay, if una tell us now say he met with the President Muhammadu Buhari in the office in Abuja, we want see that Buhari and we want to see the discussion. We want see their meeting. Eh? If una say he meet with President Muhammadu Buhari, we want see the video wey he take meet President Muhammadu Buhari. Because this APC people fraud, this fraud, ladies and gentlemen, na the very bad one be this one. Na the very, very bad fraud be this one. So dem say na this man na him go come replace their Malam Abba Kyari, and dem don confirm am now say na him go be Buhari chief of staff. And according to them, una know say Abba Kyari, before him die, Abba Kyari tell una say him go resume work next week. Na the same thing now wey dem write this one now. Even the same way wey Orji Uzor Kalu now, wey dem never even release, that one don talk say him go meet his people. Today now he suppose go meet him people in the Senate house. He say he go join with fellow senators. But today, we know now say Orji Uzor Kalu still dey where he dey because EFCC say dem get serious evidence against the man wey dem call Orji Uzor Kalu. Now, the same word wey Abba Kyari use, now this man dey use also. We have to be watch these people. We have to watch them so that we know whether na true wey dem dey talk, abi na lie wey dem dey talk. Now, another news dey come o. Funkidi no know whether na that e-money matter wey dem dey talk or na another person. I know say e get one Nigerian man wey dem dey call E-Money. But e get one again wey dem dey two E-Money wey we know in Nigeria. But this news now wey come up, we go confirm whether na the real E-Money, the multi-millionaire, abi na the one wey be criminal, because e get one wey be criminal wey dem dey talk about. E be like say na this the real E-Money wey dem wan talk. After this E-Money, we'll come back to the issue of this chief of staff again, because we no know who dey appoint chief of staff. They said IG order probe of E-Money, withdraws police escorts. Dem no dey order probe for the people wey be the northerners o. Dem no dey order am o. If dem see any Igbo person or anybody from the southeastern part of the country wey dey progress, dem dey always bring those people down. And I no dey blame these northerners too much again. I no dey blame una FG again. I no dey blame the Janjaweed people too much again. The people wey I dey blame seriously na the people from the south eastern part of the country and south western part of the country. Na them I dey blame now. Because where una refuse, una refuse to join for the sovereign state of Biafra or the agitation of Biafra. When una refuse, una like this E-Money now. Before, if you go ask am, he go say, he no want, he want one Nigeria. Na the one Nigeria now dey deal with this E-Money. And finally, e come turn out now say na the real E-Money, the millionaire dem dey talk, ladies and gentlemen. Make we take a look on wetin E-Money do and why dem dey probe am, because dem don tell us now say dem don withdraw the police escort wey dey follow the man. Okay. The Inspector General of Police, Muhammadu Adamu, has ordered the probe of the chairman Five Star Group, Emeka Okonkwo, AKA E-Money, over his flamboyant lifestyle and flagrant abuse of police escort. The Punch has learnt. Na the E-Money. Okonkwo, who is the brother to musician Kingsley Okonkwo, AKA Kcee, was said to have drawn the ire of the police boss for using policemen like domestic servants. An order It was Lantz immediately issued to the Lagos State Police Command to withdraw the six policemen attached to E-Money. Top police officer said, "We received a signal from the force headquarters on Monday that the police detail of music executive E-Money be immediately withdrawn and an investigation into the man be launched." The IG was surprised that policemen were attached to him. So the IG dey claim say e no know. All of una no know wetin una dey do. All of una no know wetin una dey do. To him, okay, the IG was surprised that policemen were attached to him in the first place and were being used like domestic servants, carrying umbrellas, opening doors, and doing manual job for him. Na today una know this thing. No be today E-Money name begin reign in that country wey they call Nigeria. Una know say police dey there wey dey carry umbrella for him before, according to una claim. Una know say police dey open doors for him, according to the thing wey una dey claim. No be now. There is something fishy wey una dey look for. Una wey be police people, because na una carry six of them give am, make dem dey follow am. Funkidi no dey condemn say e bad o, because the man dey pay him money. I no dey condemn say una in the police people dey follow am, because the man dey pay him money, and una know it quite well say police people dey follow the man, dey do all this domestic work according to una claim. Na him money im dey pay monthly, im dey pay. That one is certain. Okay? So, but the one wey I no understand be say una go come out dey claim say una no know say they attached police to him. When the IG dey claim say they ain't no know. Why IG no go know? Abeg, make una stop that una why when una go sit down for inside house. The policemen were discovered to be attached to B operation at the command headquarters and not Mopos, which is the usual practice. So, we have withdrawn his policemen and we are inviting him for questioning. The policemen will also be investigated. E-Money, who also claimed to be a clearing and forwarding agent, is known for his flamboyant lifestyle. He boasts of two Rolls Royce, two Mercedes G-Wagon, and other sport utilities vehicles worth billions of naira. The socialite is often seen on social media shaking hands with very important personnel, including governors, senators, monarchs, ministers, and other top government officials. When contacted on the telephone, an associate of E-Money, Chidozie Dike, said he was not aware of the development and he believed it was not true. "I am not aware, and I don't think this is true," Dike said. The probe into E-Money came less than a year after that of an Instagram celebrity, Ismaila Mustafa, aka Manfa, who was also known to show off his lifestyles on social media. Source told The Punch that more social media celeb are also on the radar of the police and other law enforcement agencies. The Lagos State Police Command spokesman Bala Ikena also said he would find out when he was contacted for comment, while the police force relations officer Frank Mba had yet to comment or respond to a text message as of press time. So, na so dem talk o, E-Money now dey for one cage according to them. According to them, dem say e dey buy Rolls Royce, e dey buy this, e dey buy that. Funky D no know wetin e go comment on this matter, but it's up to E-Money and those people wey be the police people wey dey pursue am, and it's up to him to present himself, to clear himself from the police cage. These police people, they are full of enviness. No be today dem know say E-Money e don make in life. No be today dem dey see E-Money. No be today. No be today. So why now? So you go begin ask yourself that question. Wetin be the crime now wey the man don commit? Na because he go buy Rolls Royce? Abi? No be say we dey here dey support E-Money o, or we dey here dey no dey support am o. We just dey dey analyze on our own right here, you know. We no know wetin E-Money do and we no know who E-Money be. But wetin we dey try talk be say Nigerian policemen, they are full of enviness. And the people wey dey do this thing, na the Northerners. That's all. Na the thing wey we wan talk here be that. So, ladies and gentlemen, like I said before, they don already name that man as the chief of staff to una invisible President Muhammadu Buhari. Okay, the man name, I don tell una, name na Ibrahim Gambari. Na him be the man name now wey dey claim say dem Aisha Buhari dem, abi na Buhari dem, don announce say na him must to be their chief of staff. But before, dem dey come out dey tell us say na Babagana Kingibe. Later, they come back and tell us say, oh, Babagana Kingibe na corrupt person, say him betray Yar'Adua and some other people. So later they come talk say Babagana Kingibe dey leak messages to the medias when he's not supposed to do so. So for that, say Aisha Buhari, according to the news, ladies and gentlemen, say Aisha Buhari no like the man because they say the man na among the cabals. But now we don find out say Aisha Buhari na the chair lady of the cabals. That is why in one of my video right now, I dey tell una say Aisha Buhari may be a very deadly serial killer. Because the way wey Buhari take die, Abba Kyari just die like that. Before Abba Kyari die, Aisha Buhari don dey send people out from Abba Kyari's office. And again, this man wey be Alex Badeh, he never visit Aisha Buhari finish. Before you know, wetin we hear be say they don assassinate Alex Badeh. Today, the case na bygone case. So that is why nobody want this one Nigeria of a thing. One love, everybody, and see you guys next time. I say if you get anything wey you want yarn, make you come down to Funky D's comment section. Come yarn am, make we just carry on from there. Bye bye.